En wat höbbe v'r weer mazzel mit 't weer. 't Zult natuurlik nog neet gans doon, mer 't geit vanzelf gebeure. Kómp 't good. De Mert is nog ein bietje laeg, zoewie geer hie zeet. En det kin allein mer beteikene det d'r achter 11 prachtige vereiniginge kómme staon. En die gaon v'r op de klanke van ós eige onvolpreze hofkapel nao binne haole. Let's go! En veurop is ós eige Venloos vastelaovesgezelsjap Jocus. Mit es lèste kier de hieër Jan Holla es ceremoniemeister. En mit in hun midde 't aad-bedriefsman van 20 jaor. Dank uch. 11 van 11. Maak ruum baan op de Mert, maak ein gooj plaats. De minse van de AZ mit die mooie musse op, die helpe ouch d'rbie. Maak ein plaats. En mit nog 11 dansmariekes veurop. Dao achter de prinsegarde. En natuurlik de wieze raod van 11. Mit vors Lucius de Derde. Aad-bedriefsman Robert d'n Ierste mit zien aad-adjudante Marijn en Max. Staon hie aan de bar. Julius d'n Ierste mit zien adjudante Esmee en Tessa. Jocus Toekomst. En noe Jocus Toekomst is weer mit zoeväöl, dan is 't haos 11 euver 11 veurdet die de Mert op zien. Hie is de burgemeister, welkom. En veur de gasheer, dao kómme de veer gastsjouwe nao veure. Mit in 't midde Niels d'n Ierste en adjudante Shiva en Tom. En adjudant Shiva is ein kersverse vader. Ein paar waeke aud. Nogmaals, proficiat. En achter de Vegers kump de vereiniging oet Venlo-Oos, de Moren. En in 't midde Sonny d'n Ierste, mit zien adjudante Nico en Jackie. En vanzelfsprekend ouch Vos Oliers. En wie vreuger de vogel op de vindelaars baovenop de berg, die ze noe vinde in de Bijbel, ónger in Venlo-Oos. Dao höbbe ze ein thoes gevónje. Fijn det geer d'r zeet. En dao achteraan kómme de Burgers oet Venlo-Noord, mit in 't midde Tom d'n Ierste en adjudante Rob en Mark. Mooi um te zeen det ouch bie de wiekvereiniginge steeds mier jeug in de raod zit. Neet allein mer grieze kepkes, mer ouch jónge hiere. En 't volgende gezelsjap, waat hie te binne kump, is de Wieners. En in 't midde is Rob d'n Twiede mit zien adjudante Joost Roos. Klonk ein bietje lauw. Goeiemorge, Venlo! En noe, aan 't begin van de vastelaovend 2026, kónne v'r d'r 'ne joeksige daag van make. Want 11 van 11 prik vanzelf, dan kump 'ne joeksige tied. 't Is op d'n 11e van d'n 11e, precies 40 daag veurdet de kortste daag van 't jaor is. En daorum viere weej 11 van 11. 'Ne biezóndere daag in 't 184ste laevesjaor van ós vereiniging en in 't jaor waorin weej de 22ste opstaeker, de 22ste opstaeker alweer moge viere. En daorum moge weej, ich weit neet of geer d'r al eine höb, mer koup 'm, want det is 't symbool van de verbóndenheid van de Venlose vastelaovend, mit alle vriewilligers en alle vereiniginge die dit fees meugelik make. 't Motto van dit jaor is: "Det wuuert lache." En ich weit hiel zeker, same mit al dees joeksige minse, weej d'r ein fantastisch seizoen van gaon make. Ich wins ós, ich wins uch eine geweldige vastelaovend. En det wuuert lache. Vastelaovend same! Hie bescherm hie. Volges mich höb geer ein paar prachtige, mooie wäörd veur ós in petto. Maag ich uch hiel gaer 't waord gaeve. Dank u, Vors. Dames en heren, het is voor mij een hele grote eer dat ik weer een vergunning mag geven, zodat Jocus dit kanon mag afschieten. En het eerste schot mag de beschermheer en de burgemeester van Venlo straks schieten. De opsteker. U moet hem allemaal kopen, want het is het meest waardevolste penning, denk ik, in onze hele gemeente. 22 jaar geleden 5 euro, 22 jaar later nog steeds 5 euro. Je kreeg daar vroeger drie pilsjes voor, nu nog niet één bijna. Hartstikke goed, opsteker, kopen, wordt nooit duurder. Ik wens u allemaal een fantastische vastelaovend. Het zuiden komt erdoor. En wij als gemeentebestuur zeggen: leg al uw zorgen op het kistje, hou het op de kist. Vastelaovend samen! Dank u wel, heer burgemeister. Mer d'r veel mich waal ein ding op, Max, Horst Jezus. Wat hes dich ein mooie zök aan. Good, hè, die zeen d'r doorhaer. Lèk effe de voot hie op 't kanon en laot effe zeen wat veur zök det se aan hes. Jao, hie, hoor, hè. Det maak neet zoe oet. Kiek, oh. Det is maot 45. Ah. Zien altied maot 28, die kriege ós effe wat heter wasse, det weit ich. Jao? Jocus, ein hel op zök. Hel op zök. De kerstkaart is begós. Dank u, Vors, dank u, veurzitter. Moch geer noe dinke, geer wilt mieë spelletjes, de feesmilitair steit dao achter decentraal ónger 't balkonneke. Dao geit 'r weer efkes naotoe. Heer, 't is haos 11 euver 11, mer nog neet gans. Dus veer gaon nog hiel efkes door óm 't plaatje van ós fantastische hof te kómme. Mit die heuge van de kostbare, is 't good. Jao, dames en hiere, de hiere van de garde höbbe 't kanon hooskloor, de fakkel wuuert aangestaoke. En det kin mer ein dink beteikene. 't Is bie ós 't vastelaovesseizoen. De vastelaovend geit bie ós beginne. De fakkel brandt. 't Kanon wuuert vasgezat. En dan kiek ich de hiere aan en dan gaon v'r aftèlle. Veur de minse die veur aan de vingers in de oere. Dan gaon v'r van 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En los gaon die wage. 't Ierste sjot is gegaeve. 't Is officieel de 11e, uur 11, 11 oer 11. 't Twiede sjot. Jao, leef Jocus en Jocusinne, 't höbbe weej weer in de Vorst en eigelik alles good versjuut. Det beteikent det ik de oerdöpkes neet mieë doon. En det weej same de vastelaovend gaon insjete. En dan vraog ik al die dreejspanne nao veure te kómme. 't Is noe de derde schot, det ik weit nog neet. 't Kroet is op. Jao, wae verzint det? En weej gaon same mit ós telle vanaaf 11 tot 0. En dan zègke weej same: knal! Jao, weej mótte waat. Let op de volgende. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jao, ich zie creativiteit bie de minse óm creatief te zien. Dus veer höbbe bedach, veer gaon lekker danse op de klanke van de Hofkapel. Alle dreejspanne en dreejspanne van aafgeloupe jaor, kóm nog efkes ein kier de bühne op óm same mit ós de vastelaovend te viere. Óm eigelik ein bietje officieel aafsjeid te neme van óch es Venloos vastelaovesminse. En zoe sjete veer dan eigelik mit ein danske de vastelaovend de loch in. Laot gaon, Hofkapel, laot gaon, Merit. Noe lekker ein danske mit Julius d'n Ierste, Esmee en Tessa. Vastelaovend, zoe vastelaovend neet zien es last minute dinger bedinke, eigelik 't bèste werk. Wie fijn det geer allemaol meidans, 't feit det 't bie de tap lekker drök is, det d'r nog steeds ein rie steit bie de bonne, det beteikent det geer good drink. Oftewel, 't is weer awwerwets vastelaovend. En dan verder, Leintje d'n Ierste, mit zien adjudante Guy en Hans van de Kaasketel. Mit de terras dalik in de buurt. Jao, mer dan staon ich d'r langs. Geit dat waal? En det waas 't tiende schot van de jubilerende vereiniging van de Kwas, die dit jaor zes kier 11 jaor bestóng. Van echt proficiat de Kwas. En wie geer allemaol weit, vastelaovend is ein fees van ein lach en ein traon. En ich vinj 't bezunjer stoer en ein mooi, ein hertverwermend applaus veur de Moeraskwakers, die dit jaor ein vervelende periode höbbe doorgemaak. En zeker waal 't 11e schot gaeve van deze vastelaovend. En det is nemes angers es Jenny, same mit de adjudant en de kindjes. En die gaon 't 11e schot aafgaeve. ouch dit jaor bie vastelaovend. Ich zeen det ederein ein glaeske in de hand haet. Laote v'r ein glaeske in de luch goeie en prooste op eine hiele mooie daag, op eine hiele mooie 11-11. Laote v'r 't laeve viere op de mooie klanke van ós eige hofkapel. Let's go! Leef Jocusse en allerleefste Jocussinne, zoewie eder jaor presentere v'r uch altied op deze daag ein prachtige cd. Ein cd mit daorop de winnende leedjes en opa's Jocusleedjes hure. De fantastische woorde in de Honingstal, die binne 15 minute ruim oetverkoch waas. Deze aovend, toen wónne v'r ein aantal leedjes en die stónge same mit anger leedjes op ós eige Jocus-cd. Die cd is vandaag nog te koup, achterdoor bie ós eige Friese Patentekraom. Ich haop det gans väöl dees leedjes de kómmende vastelaovend en nog hiel erg lang daonao geit meigaon es of 't laeve d'rvan aafhingk. Dees ierste cd, die wil ich hiel gaer euverhendige aan ózze beschermheer, ózze burgemeister, meneer Antoine Scholten. Burgemeister, höb geer eine cd-speler? Jao, die höb ich nog. Jao, det zag ich vreuger ouch, mer det höb ich speciaal bewaard veur ós, speciaal veur dees cd. En ich höb zelfs nog zo'n cassetteding. Dus die aw leedjes ken ich ouch nog steeds. En de cassettebendjes die bringe we neet mier oet. De cd bringe we nog waal oet. En het is mich ein groeate ieër óm ouch het ierste exemplaar van die cd aan te reike. En we hope det zelfs in Velde, in het riek van de Wuilus, det dao deze leedjes gaon klinke. Vastelaovend same en hiel väöl plezeer. Dank uch waal, hie burgemeister, geef ein ovationeel applaus. En dan gaon we wiejer volges mich mit de Hofkapel. Of zoiets. Beer. Nae, meneer Vos, we hebbe iets hiel sjoons veur ós te pakke. D'r stónge vief leedjes op de cd, zoeas geer wet. Jao. Veer cd, veer leedjes zeen gezónge door volwassene. Mer het viefde leedje is gezónge door dees prachtige kinder van de Martinusschool, Sint Martinusschool. Die zeen dan zoe metein es ze klaor zeen, want het zeen d'r ein houp, hè. Kóm mer allemaol aansloete, kóm mer good nao veure. Sjoen mer aan, geer kriegt dalik ouch van mich de microfoon en van de Vos. En dan kint geer gaon zitte. Ich weit neet precies wie väöl d'r zeen, in de 20. Det zölle hiel väöl. Zeet geer bijna compleet? Volges mich zeen ze d'r klaor veur. Hie is basisschool Sint Martinus mit het leedje Vastelaovesbik. Good, hè? Det is väöl te good. Mer jao, jónges, veer zeen weer bie. kump neet. Jao, dat waas 't neet. Zie zien nog hiel erg jónk, mer veer höbbe ouch nog in de oor dat ze get minder jónk zien of get awwer. Ich zal mich zelf ouch aaf en toe doon. 't Is de Herfshane Artiestenaovend. En dat is ouch waal bekind hie veur de Hermita. En eder jaor kómme d'r veer, vief, zes minse, ach, nege, 10 minse, die sjrieve hun eige leedje, die make hun eige leedje. Aan de hand van workshops, masterclasses. En eder jaor kómme d'r e paar winnaars oet. En dit jaor, hie in Ervenne, höbbe veer de winnaar van 2023, de ierste twieë, en de twieë winnaars van 2024. Oh, dat doon veer allemaol veurop, hè, zoe zien veer. Jazeker. En aafgeloupe jaor wore 't Sam, Stan en Max mit Slaope in de Stad. Dees drie daag waere bliej, veer blieve gewoon erg sjei. Esof mien bed thoes is gewaes, hie slaope in de stad. Veurig jaor ging 't veur dezelfde bezig. Ich genoot van mien oor. Let me op de stad, zing mei op de meziek. Die höbbe 't nog neet gehuurd. Ich haop det ich mich neet vergis. Wie weit ich waat slaope is? Dees drie daag waere bliej, veer blieve gewoon erg sjei. Esof mien bed thoes is gewaes, veer blieve slaope in de stad. In 't stedje van plezeer, veer gelökkig of neet. De aovend is pas net begós, straks is de stad van ós. De stad van ós, straks is de stad van ós. Veer zien pas net begós. Wis, dao stóng niks te doon, toch höb ich mich snel verkleid. Ich had weer de ganse nacht, veer höbbe weer neet gedaach. Veer blieve slaope in de stad. Dees drie daag waere bliej, veer blieve gewoon erg sjei. Esof mien bed thoes is gewaes, veer blieve slaope in de stad. In 't stedje van plezeer, veer gelökkig of neet. De aovend is pas net begós, straks is de stad van ós. De stad van ós, straks is de stad van ós. Veer zien pas net begós. Dees drie daag waere bliej, veer blieve gewoon erg sjei. Esof mien bed thoes is gewaes, veer blieve slaope in de stad. In 't stedje van plezeer, veer gelökkig of neet. De aovend is pas net begós, straks is de stad van ós. De stad van ós, straks is de stad van ós. Veer zien pas net begós. Van ós. Jao, jao, kóm hie, Sam, Stan en Max. Zie wore in 2024 de winnaar van de Herfshanenaovend. Vanzelfsprekend is d'r dan ouch de nummer twieë. En hae haet ein prachtig nummer gesjreve. Hae geit det ouch veur ós zinge. Hie is Louis mit Vastelaovesnaach. zeen dit seizoen. De volgende, die veur uch klaorsteit, de volgende artiest is in 2023 de winnaar gewore van de Herfshane Artiestenaovend. En hae haet beweze det 'r ein opstap is nao hie. 't Jaor d'rop wón hae namelik ouch de Jocus, mer wat det nummer steit hae natuurlik neet bie. Hae zingk zien leedje nummer 1 in 2023. Hie is Lars mit Ich dink bie nao. Dus ouch door bij 't Venlose talent. Good, en door aafgeloupe waek, waal trök, waas 't Opus Jocus. En dao höbbe v'r ouch weer veer leedjes gewónne dit jaor. En op de veerde plaats zien drie hiere geëindig. Det is Beer, Lei en Ron. En die zinge 't leedje Pierewaaie. Vastelaovend is 't weer zoe wied, dan meuge v'r weer drie daag achter elkaar. Vergaete alle sores en de jaarse brief, want dao is gein mins van bie. En wie ze gaon in al die saaie, die mótte weer van Dank, Beer, Lei en Ron. Leedje nummer 4, Pierewaaie van Opus Jocus 2025. Jao, 2025. Es geer nog dink, dit is ein leuk leedje, ich zèt 't op mien telefoon, op Spotify en alle anger streamingsdeenste. Dus morge vreug lekker in de auto op de kater van vandaag. Heerlik efkes de Venlose vastelaovesleedjes van dit jaor op de automeziek. Leedje nummer 3, dit gaon v'r ouch loestere. En dit is gezónge door Marina Klaassen. En 't leedje heet Straotvastelaovend. Dankjewel, Marina. En noe leedje nummer 3, kump vanzelfsprekend. Leedje nummer 2. Normaal gezeen zeen v'r mit z'n zesse, deze kier mit z'n veere, waoronder eine invaller. En det is Jeroen, Wilke, Jason en Willem zien d'rbie. Hie is Innerbeek mit Geef Gaas! Kump-ie! De fiets geit kepot en de vetbak weurt gekoch. De sjoen geit vol. Noe weit ich waat 't is en door de jas is dat gezang. Wie snel ich toen weg waas. Mer och, ich hou gewoon op veur ich stop. Kom, veer gaon same knalle. Laot dich neet mer halle. Veer geven veur elkaar, want vandaag zien veer de baas. Stap, veer gaon lekker valle. Kom, veer gaon same knalle. Laot dich neet mer halle. Veer geven veur elkaar, want vandaag zien veer de baas. Stap, veer gaon lekker valle. De kilometerteller steit nog lang neet op de helf. De sjoen geit vol. De volk die veur mich waas. Mer och, ich hou gewoon op veur ich stop. Kom, veer gaon same knalle. Laot dich neet mer halle. Veer geven veur elkaar, want vandaag zien veer de baas. Stap, veer gaon lekker valle. Kom, veer gaon same knalle. Laot dich neet mer halle. Veer geven veur elkaar, want vandaag zien veer de baas. Stap, veer gaon lekker valle. Zelfs veur mich op de stap en waas ich op de telefoon. De sjoen geit vol op gaas. En wie ich heel soms zoe gelijk de carnaval. Zoe maak ich de baas. Mer och, ich hou gewoon op veur ich stop. Kom, veer gaon same knalle. Laot dich neet mer halle. Veer geven veur elkaar, want vandaag zien veer de baas. Stap, veer gaon lekker valle. Kom, veer gaon same knalle. Laot dich neet mer halle. Veer geven veur elkaar, want vandaag zien veer de baas. Stap, veer gaon lekker valle. Die geit zelfs van links nao rechs. Kom, veer gaon same knalle. Dus laot dich neet mer halle. Veer geven veur elkaar, want veer zien de baas. Stap, veer gaon lekker valle. Kom, veer gaon same knalle. Laot dich neet mer halle. Veer geven veur elkaar, want vandaag zien veer de baas. De baas, de baas, baas, baas. Stap, veer gaon lekker gaas. Veer gaon lekker vlam. Veer gaon lekker valle. Geef gaas. Dankjewel, Jeroen Vilder, dankjewel, Innerbeek en Jeroen. En veer zeen ós straks, geluif ich, weer. Veer gaon wiejer mit 't programma. En in 't programma steit det veer wiejer gaon mit ós eige onvolpreze hofkapel. aktueel hofkapel. Ins effe kieke of geer lekker zeet werk. Lekker zunke, lekker windje, lekker weerke. Lekker danse door 't laeve wie e veerke. Dat geit weer mer vleugelke. Dan vloge weer de veugelkes. Die springe gaar toch in de loch. En dat is nog leuk genóg. Jao, fijn, dank uch. Veur uch steit noe klaor de koningin van de wals, die ich wal zègke. En 't haet d'r zin in. Kiek, noe laot 't begint te rache. Hie is Julia Beurskens. Dit is toch hiel wat nuuts, de koningin van de wals. Dankjewel veur deze uitnodiging. Jao, veer zölle nog e bietje wakker. Gelökkig. Höb geer zin óm mei te zinge? Veer gaon beginne mèt de ster. De stad is altied ein prachtig sjei. 't Leve is ein eeuwige wereld, dao zeen we wachte op mich. Mer waat waas noe 't geval? De ierste bèste al, de vastelaovend bin ich verleef gewore. Ich zoog 'm staon en toen wis ich 't metein. Mit mien bere höb ich toen gezwore. En wie zoe vandaag zien wingers knettergek op ein. De daag van toen, nae, die zal ich noeits vergaete. Allein zoe zit det richte op, det is 't waor. Ich had allein mer angst veur waat ich tösse stóng. Ich zoog 'm staon en toen wis ich 't metein. Mit mien bere höb ich toen gezwore. En wie zoe vandaag zien wingers knettergek op ein. De daag van toen, nae, die zal ich noeits vergaete. Allein zoe zit det richte op, det is 't waor. Ich had allein mer angst veur waat ich tösse stóng. De vastelaovend bin ich verleef gewore. Ich zoog 'm staon en toen wis ich 't metein. Det mien bere höb ich toen gezwore. En wie zoe vandaag zien wingers knettergek op ein. De daag van toen, nae, die zal ich noeits vergaete. Allein zoe zit det Dankjewel. Doe d'r nog ein, hè? Jao. Doe d'r nog ein. Jao. Nou, we gaon 't zeen. Op Beppie. Zing vandaag 't hoegste leed. Nao die werk gaon ich neet. Hey, hey, oh la la. Gaon de stekker oet de boom. Hey, hey, oh la la. Maak de zetel overloop. Hey, hey, ja, ho. Want vandaag is zóndaag. Geef alles weer 't smaak. 't Leve is ein fees. En altied al gewees. Mer ich höb niks aan gedaon. En ich bön aaf. Van mich wurd vandaag de sjoenste daag. Wurd allein de stad in. Hey, hey, oh la la. Doe de sjoenste pekske op. Hey, hey, oh la la. Doe de vader van Hey, hey, oh la la. Weet je wat? Sjoen is 't. Want vandaag is zóndaag. En alles weer 't smaak. 't Leve is ein fees. En altied al gewees. Mer ich höb niks aan gedaon. En ich bön aaf. Van mich wurd vandaag de sjoenste daag. En dan gaon v'r hie. Hey, Dankjewel, Christel en Marieke. 't Leedje weurt nog ein kier door. Veer gaon ós lekker zeen op Jocus Bühne. Leef minse, ich höb 't toen straks allemaol neet mieë gezag. Veer gaon door mit 't programma. En 't programma zit Jocus Overpreze, Hofkapel. Dank uch waal, Hofkapel. Jao, dames en hiere, ze zien straks al de waeg opgekómme. 't Nieje boerebuulsgezelschap van Beregeplaats en de Erme Tak van de Herfshane. En wie traditiegetrouw huurt d'r altied ein borreltje gedrónke en huurt d'r get gewisseld tösse de twieë vereiniginge. Dus ich wil gaer veur de Vors Lucifer, Vors Lucius d'n Elfde, hie Burkhard Sponsgaard en de twieë gezelschappe van aankómmend jaor. Dank uch. Leef Jocus en Jocussinne. Vors Lucifer. De moeiste daag van de vastelaovend, ein van de moeiste daag, is vastelaovesdinsdaag. As we hie in de Onecht gaon verbinde, de nieje boerebroedersgezelschap, boerebroederspaar. En we viere ós tied, 't boerebroederspaar van 't aafgeloupe jaor. Wie höb geer 't aafgeloupe jaor ervare? Ein jaor. Waanzinnig. Waanzinnig, Jerry. Fantastisch um mei te make. Fantastisch um mei te moge make. Veer staon ze de haer same en höbbe die 't geweldig gedaon. En dalik op de boereroesbal, dan zien ze in erm en tak en dan kómme ze häör kindje laote kieke. En veer van Mega zien óngeluifelik nuujsgierig wie det geit gebeure, mer volges mich is 't nog good, huur, of neet? Kiek ins nao det buukske. Ah. En ich herinner mich, is dit 't aanstaonde boerebroelofspaar van mien eige klas. Det is al gebeure. Laot ins zeen. Det is ein fantastisch gezelsjap die al 11 jaor lang mit d'n optoch meitrèkke. En die, jao, hiel väöl kindjes höbbe, hiel jónge gezinne, femielies. En, jao, die gaon d'r ein óngeluifelik mooi fees van make. Gans in de traditie van mier es 100 jaor boerebroelof, Jocus boerebroelof hie in 't Venlose. En veer zien hiel nuujsgierig wae geer eigelik zeet. Zien veer nuujsgierig? Ah, wae geit zich veurstelle es ierste? Wae geit zich veurstelle? Nou, laot ins hure wae 't eigelik is, de broedegom. Aanstaonde. Dankjewel, Vos, groetjes. Goojendaag, Venlo! Ich bön Dirk. Ich bön de zoon van Maarten, bewaker van de grensbul, van Jan, de oetstalmeister van de Vleistraot, van Beb, van bove op de Parade, en van Klim, van de straolende sterre, van Piet, de Woud oet 't Verzet, en van Moeke oet Bezel. Zal ich mich dan mer veurstelle? Hey Venlo, miene naam is Jikke. Ich bön dochter van Wil, scheter van ach kleintjes, van Henk, de groeatmeister van de Venlose sjoeal, en van Paula, van de achter van de sjoenwinkel oet Venlo Zuid-Zuid. En van Els, van de Rieke Tacranosis, van Wil, de piekemeister van de veiling, en van Kies, kunstenaar en blokkenboer van de Emmastraot. En op de boeremoosbal, wo geer natuurlik allemaol bie zeet, dan gaon veer viere es Sint-Jacob in ein óngertrouw waat, of zoeiets. Mer dao gaon veer ein topfees van make. Mer d'r kump hie mit ein kindje van ein erm en tak veur de lèste kier de bühne op. En óm det te viere, kónne veer noe same ein borreltje drinke. En det doon ich same mit ózze eige veurzitter van de AZ-commissie, Rob Roelen, dae de ganse boerebroelof en alles waat d'rbie samehingk, dae det altied organiseert. En det is fantastisch. Geef ein good applaus, Rob Roelen! Nou, kóm nao veure, veur ós nog ein borreltjes. En veer same prooste. En waat d'r dan ouch altied bie huurt, is det d'r de hutjes waere gewisseld. Die prachtige kap van de broed, die prachtige hutjes en de bolhutje van Dikstel, det det gewisseld geit waere es symbool van de nieje boerebroersperiode die d'rin gaon. Ich zou zègke, wissel de hutjes en mesjien nog eine kier de prachtige meziek van de Hofkapel. En veuroetloupe op de prachtige, jao, prachtige boerebroersbal, dalik in ózze eige Honingstal, gaon v'r noe nog eine kier genete van ein fantastisch leed van de Gerreshane. Maak vrie die wei! En zoe zien de hutjes gewisseld, 't borreltje is gedrónke. De Gerreshane höbbe waarsjienlik veur de einlètste kier gezónge. En dan kin ouch de boerebroelof, die kump d'r weer aan. Dank ouch, lieve dames, dank ouch, broedspare. 't Is de volgende, hè. Dank uch. Ich höb 't al efkes gezeen vandaag, mer dat zien ze toch altied good. Wat stónge ze toch altied good op. Ós eige ónvolpreze Hofkapel. Zie speule de lètste paar minute, de lètste kier veur vandaag. Dus dans lekker mei, geef gaas. Hey! Hey. Oké, wae is d'r vandaag allemaol aan 't speule? Jao, zal ich zègke. Noe, kómt 't gemeente Sint-Jozef? Nae, nae, nae. Of is 't hie good gesmeerd? Ich doon 't neet. Ich speel waal neet. Zölle v'r effe trök nao de Casa Loco? En dan prooste we same op Falco, dan prooste we same op 't leve. En det de jóng al zien 9 jaor lang van dees is gewaes, vriewillig, hielemaol veur 'n klein grepke. Proost Falco, as se 't huurs, dank, jóng, weer allemaol veur dich. Falco, mit de moeiste Venlonaer geneuk, as se Batavia in 't dörp. En dan kump ze bie de moeiste tegels oet. Det is DJ Sayar. Laot 'm hure veur ós. Woe is DJ? Dankjewel, DJ Sander. Geer zult 't nötter zeen en hure vanaovend. Achter mich steit ein gezelsjapsloop, ein joekskapel, wat ein resultaat is van de Joeksacademie. 't Zien jónges, jao, jónges, kiek, 't is allein jónges, die, jao, mesjien pas 2 jaor, de meiste van hun pas 2 jaor meziek make. En ze höbbe hiel hard hie gerepeteerd. Dit wuuert pas 't twiede optraeje op ein bühne zoeas deze. Dus ich wil ein groeat applaus veur de Joekskapel Nerges veur Nudig. Hey! Laot hure, veur nörges, veur nörges. Acrobatiek, iets met ballen, gegoeid met mensen. Ik heb het nog niet eerder gezien in Jocus Kapel. Hiere, dank u wel voor dit optreden. En ik hoop nog vaker te zien op Jocusplein. En dat dit gebeurt in deze show, kunnen we het iets rustiger aandoen. En niet minder moe. Ik weet niet of ze er al klaar voor zijn. Ja? Ik zie het niet. Oké. Oké, dan kom maar naar voren. Hier zie je. Ja, dan gaan we zo. Laot gaon, Christel en Lou. As ik d'r straks neet mier bin, Höbbe v'r 'n bietje ózze stum? Höbbe v'r ózze stum? Oh, jao. Dan mót ich waal 'n bietje danse. Zeen v'r ós 'n bietje zeen? Wo zeen ze? Effe aanzeen. Good zo. Good gedaon, dank u wel. Dank u wel. Dat vind ik best wel goed. Maar good, deze dames en heren, die van de bühne is opbouwen. En dan hebben we niemand minder als DJ Sando. Jao, proficiat. Good, veer gaon door. Veer zien veer heren die staon al jaorelang op Jocusbühne. Veer zien blie det veer ze weer trök höbbe. Bart, Etienne, Marco en Loek, oftewel de Golde Hiere. Ich bön. Ich bön. Jao, jao. Zèt 'm aan, dit is 'r. Lekker. Twee. Ik weit 't allemaol neet. Niks wat is te doon. Wat is mien leve? Wat is 't gebleve? Geine man die belle, is 't soms bestelle, morge, 't is weer ins zoe wied. Dalik kómp de sjoete, zeen 't neet al boete, zeen 't eppes mei aan, wie is 't veurbij aan, morge, die weetje is weer kwiet. Dan zien weer same, precies wie ederein. Maar es 't gestien is, ja, dan houdt 't weer van mie. Zo ben ik nog gans allein. Wat is mien leve? Wat is 't gebleve? Geine man die belle, is 't soms bestelle, morge, 't is weer ins zoe wied. Oh, gelukkig nog neet gehuurd, want ik zou 'm waal hiel gaer wille hure. Det is namelik miene favoriet. En ik weit neet of de heer 't d'r mei ins is, maar ik zou 'm gaer óm 'n toegaef wille vraoge. En noe is det alstublieft Bella zinge. Alstublieft. Jao, es geer 't leuk vindt, zèt dan aan. En ouch twieë hiere oet Dierick en twieë hiere oet Venlo gaon weer ein aantal hiere van oorspronkelik kómme die oet Velde. Op dit moment zeen d'r veer oet Velde en ein oet Venlo. Veer kónne 't effe probere. De jóngste leerling, dus die zien Guntje, Jason, Jeroen oet Venlo, Niels, Tuur en Willem, oftewel Ellebink. Goeiemiddag, Venlo! Hey, hey, hey! Geef gaas! De fiets geit kepot en de voetbal geit kepot. De schroef geit volop gaas. Noe ligk 't op de grens en door de klasse start gezat. Wie snel ik toen weg waas. Maar hop, ik hou vol op, joh, ik stop. Het vraog mich aaf waat zów d'r in het fleske zitte. De Venlose Rally! Waat zów d'r in het fleske zitte? Waat zów d'r in het fleske zien? Cognac of goeie wien of witte, of zów 't awwe Claude zien? Waat zów d'r in het fleske zitte? mer same, veer kinne 't waal. Zeet geer d'r klaor veur? Zeet geer d'r e bietje klaor veur? Zeen v'r nog e bietje wakker? Sjoean stom vandaag, hè, of neet? Jao, ich zeen 't ouch ins, hè. Alles zit good, mer de ierste man, Evo! Marieke, steit det buske bleude bleume, geplant op de Piottewei, in te de fans. Man, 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 veer höbbe toch altied ein nieuwigheid deure. Marieke, speur dich noe neet. Dames en hiere, ich huur ech al gein meziek. Mer det kan baeter. Ich höb ein idee. Geer mót gewoon precies 'tzelfde zègke es waat ich dalik zègk. En geer zult de rest allemaol. Hey, Leef Venlonere, ze zien ouch hiel erg jónk. Het is ouch hiel erg jónk, mer het vónj 't tof. Vónj ze 't eigelik e bietje leuk? Ich wis neet zoe, dus, hè. Jao. Det is half bier, dus det is absoluut neet bier, hè. Effe doon v'r d'r ein, hè. Venlo, doon v'r d'r ein, hè. Laot 't hure veur Eva. Van elke vrouw, allemaol hure. Aan de bar, de stad, links, rechts en vooruit. Zing mee! Vónj geer 't leuk? Dames en heren, dankjewel! En es d'r nog ein feesje is, dan neve mich in de hoek. Tot dan! Dit is leuk. Lekker, jónges, nog ein uur veur de lètste kier veur ós eige Evel. De aovend is nog jónk, 't begint mer hiel duuster te waere. Veer zeen hie op de bühne ter plaatse gemaak veur de volgende knaller. Dan ouch nog lekker knalle, same mit DJ Sambo. Wat fijn det se d'r bis óm die gaatjes op te völle. Fijn. Leef minse op de Mert, veer höbbe net genaote van Errol. En hie staon veer hiere veur 't koor. Die zien vandaag gewaes in Kapel. Die mótte nog nao Zele. Die mótte nog örges angers haer. Ich weit 't neet precies. Mer hie zien Bart, Gijs, Jules en Wim. Oftewel, Oet de Boot! Dames en hiere, det höbbe v'r in Kapel net ouch geprobeerd. Hallo! Ich bedoel te zègke, hallo! Hallo! Oh, ich dach al. Dames en hiere, ich begin ein kier mit ein leedje det ich graag wil, jónges. Volges mich is hie zoe'n plaats en hie zit 't op, vind ich. Dames en hiere, 't is weer ós vastelaovend. Geit 'r in. Ein, twieë. Ein, twieë, drie, same. En vastelaovend, en vastelaovend. En zinge, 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 zinge. En vastelaovend, en vastelaovend. En det is Venloos. En vastelaovend, en vastelaovend. Is 't good? Dames en hiere, dames en hiere. Hallo allemaol. Wie zit 't allemaol? Hallo. Dames en hiere, 't is begint ein bietje donker te waere, mer waat zeet geer d'r mooi oet, dames en hiere. Gewoen op ein normale dinsdaag. Heftig. Fijn det geer d'r allemaol zeet. Fijn det geer mitdoot. Noe zing ich weer ein leedje veur uch. Det höb geer vandaag vas nog neet gehuurd. Van Van Delle Bang, dames en hiere, en zien Dreibuiters. Veer gaon hie van Hacienda. Ein, twee, drie. Veer, vief, zes, zeve, ach, nege, 10, 11. Jao, good zoe. 12. Det is neet meer zoe. Noe, dan mót ich effe zègke, jao, noe, dames en hiere, dan zinge veer óngertösse. In de wien, wien en het in het vet. En geluif maar det ik weer kom bij u. Want over en over zal ik er zien. Good zoe, good zoe, good zoe. Good zoe. Nou, dames en hiere, dames en hiere, wat zeen die? Hacienda achter in het vet. Zoe'n dokter van de tien zit te kiepe. Ai, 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 ai. Ik heb alleen maar wat een hele stoel. Een giftig en een zachte kat en de Vaak is 't ós altied leuk um same te zeen. Oh, mien duvelke, mien stuvelke, Chiquita. Mien prima bella donna señorita. Ik speel de serenata op de vlucht in de pyjama. Dames en hiere, geer zeet 't, zoe kóm. Zölle v'r det nog eine kier probere? Waat ein joes, det mót ich zègke. Hey, dames en hiere, dames en hiere, v'r beginne mit ein leedje. 't Weurt ein bietje aafgekap. Ich wól 't eigelik waal effe probere. Kómme v'r wiejer mit 't volgende. Nou, dames en here, op 't programma vandaag zeen we, Jocus zit d'r goedgekeurd op, drie toneelstukske te kope, dames en here. Nou, väöl succes, det waas waal ech zonde. 't Volgend stökske van 't programma, dames en here, maak effe 't programma opsjerpe. Wie zeen d'r ein bietje veur? Ich haop det geer meidoot mit de nummer. Jao, haope v'r, hè. 't Volgende leedje is vannach online gekómme. 't Leedje hèt De Vastelaovesvirtuoos. Det is ein hiel dun woord veur ós, die gans good bie die vastelaovend gevierd waere. Dames en here, es geer de teks neet weit, dan mót geer neet doon, hè. Zèt op. De Vastelaovesvirtuoos. Jao, volges mich ouch. Het is fijn om te zien dat het is ook. Toch? Ja. Ja, we moeten daar even zitten, want het is voor Lucas. Ik weet het. Sint-Bertus veugelke, en roed-wit veugelke, en blauw stertje van Jeroen Sint-Bertus. Van Sint-Bertus, kom met de goeie hert, hart en geest, hou ons op het durfje, Sint-Bertus durfje, hou, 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 en Sint-Bertus is het al. Hoera, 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 wat hebben de boeren een leven. Hoera, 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 wat hebben de boeren een leven. En iedere hoek zo op de stoep, alleen de ene vlees in het. Iedere hoek zo op de stoep, alleen de ene goal. Hoera, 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 wat hebben de boeren een leven. Hoera, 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 wat hebben de boeren een pret. En iedere hoek zo op de stoep. Dames en heren, ik kan ze niet gezien, het is een leuke weg, we zetten wel goed. Ik vind dat best intimiderend, want dan leer ik op de piano zo, dan denk ik, ja, oké, goed. We hebben geprobeerd, dames en heren. Afgelopen jaar met de liedjes over het pakken mee te doen. Die hebben één keer een jaar meegenomen. Toen zijn die derde geworden met een liedje dat heet Drie dagen drie. Dat is even kijken of je nog weet hoe het ging. En zo is het hier een keer voor. Ja. Heerlijk, hè? Kom maar, kom maar eens in, hoor. Als allemaal was, was ik dat niet. Ja. Wat zal ik doen? Ik heb 18 proefjes in de zes. Ik heb een formaat papier, ik heb in de klas van die ook in de hand. Wat een verhaal is dat? Oh ja, ik wil wel even proberen, jongens. Dat heb ik net al gedaan. Dat a cappella stukje, dat vind ik altijd fijn. Zullen we dat even testen? Hup dan. Dus we gaan even niet starten. Even wachten, Robert. We begonnen net al bij, dat is fijn als je allemaal bij zit, dames en heren. Community zitting, yes. Ik wil de wiet en het in het veld. En geloof maar dat ik niet terug ben. Want over en over zal ik dan zien. Wie het vet en de monesschien. Als de sterren door boven stralen. En als de maan door boven Oké, is het goed iets voor een liedje? Ja. Ja, jongens, het is ook gewoon en niet voor alle hoog. Ik heb die troon. Zal je lekker weer aan de computer verzetten? Volgens mij waren we gebleven bij Oet de Moot. Moesten we nog even vertellen? Ja, dames en heren, zo even. In de coronacrisis, ja, wat we hebben we even natuurlijk. Ja, ik weet het wel. Toen hebben we al een keer meegenomen met liedjes over. Toen hebben we dit liedje gezongen. Dat hebben we veel te weinig gebracht. Door hebben we gefeliciteerd met proefkonijntjes. Veel succes, dames en heren. Oet de Moot. Precies. Jao, Hubert, die wille nog kegele, mer zeen gelök, veer zien in 't hotel gewees. Mer ich zów 't toch waal hiel gezellig vinje es veer nog ein bietje vast willen doon. Jao, jao, lekker. Veer zien d'r al 24 oer, jao, det weit ich. Jao, wach, wach effe. Zölle veer dan waal eine van de verhaole gaon doon? Jao, det zeen veer waal, dames en hiere. Det is de ierste, jao. Dames en hiere, dames en hiere, dames en hiere. Jao, d'r weurt efkes get klaorgezat. Oet de Moot is inderdaad óngerwaeg mit Tegele en Zere. En achter mich Kiek, normaal klaorstoon mit de beats óm uch te laote swinge. Ich dink det 't klaor veur is, ich kiek 'm efkes aan. Hie is weer nog Serpentinus Willem. En natuurlik Jeroen Engels. Wo zeen die lepkes? Wo zeen die hande? Wo zeen die lepkes? Hie links, rechts. Want 't is vastelaovend. 't Is de 11e van de 11e. In de stad van de plezeer. Wo zeen die peperpalle? Wo zeen die knalle mit z'n alle? Kom hier. Hey! Oké, met z'n allen, kom op! Ik huur 't neet! Ik huur 't neet! Geef gaas! Minse, de aovend is haos veurbie. Nog neet, hè? Veer gaon nog hiel efkes door. Mer veurdet veer det doon, veurdet veer de volgende act aankondige, wil ich nemes angers veurhole es ózze eige Franciscus de Ladder. Leef Jocusse en allerleefste Jocusserinne. Waat ein geweldige 11 en 11 höbbe v'r vandaag gehad. En wie tof waas det det geer allemaol waart. Det geer d'r allemaol zeet. Vandaag höbbe veer de vastelaovend 2026 höbbe veer ingesjaote. En det höbbe veer mit ein geweldige knal gedaon. Jao, det waas ein biezóndere. En det zölle v'r noeits vergaete. Want deze vastelaovend, die waas geweldig. Dankzij uch allemaol zeen v'r hie op dees mert veur ós eige stadhoes staon. De vastelaovend 2026 geit weer beginne. En det weurt ein hiel toffe. Det weurt ein geweldige. Vanaovend, vandaag, det waas tof. En alles waat hie door geit kómme, det weurt nog väöl toffer. Ónger 't motto: det weurt lache. En neem van mich aan, de vastelaovend 2026, det weurt lache. Dankzij uch allemaol, vastelaovend same. Veer kinne hie al neet stoppe veurdet veer gaon starte mit ein geweldig optraeje van Linke Mick. En veer höbbe vandaag aangegaeve det 't ós lètste optraeje weurt, ós lètste seizoen geit waere, nao 11 jaor Linke Mick. En veer gaon nog neet gaon zinge. Veer gaon sjrieve esof 't laeve d'rvan aafhingk. Vastelaovend same. Vastelaovend same. Dank uch waal. Dezelfde sfeer als al, mit vertrouwde ziegenis. Wèts se op de kop det 't vastelaovend is? Venlo! Ich zèk hallo, hallo, vastelaovend. Zing! Wie det zoe is. We make d'r 't bèste van, det vastelaovend is. Ich zèk vies. Hallo, vastelaovend. En 't ganse plein. We gaon de vastelaovend in versieretjes zinge. Vastelaovend. Zoe, dames en hiere, we blieve hie nog effe. Det is neet veur niks te danse. Aafgeloupe weekend in Sjot, toen zag ich tegen vriendin: "Gas." Het doet me veel plezier hie te zitte, maar het is allemaol te kieke en zo. Niks te doon, niks te zeen, niks te doon. En het geveul van alles en zo. Het is al diep in de tas, het is vol. Dames en hiere, wat zit geer? Lekker, veer zeen weer in sport. Mer geer zit veur de meurte. Veer doon ouch de volgende toegave nao oze stad. Veer staon nog lang neet. Zit geer neet e bietje wakker? Zo, dan is 't al tied veur e klein bietje rös. Dames en hiere, maag ich de hendjes op 't daak veur nemes minder dan Dave Veldwijk, de lange meester van Oxford. Veer zeen good. Hie bie de Vos. En zal geer noe ins get zeen? Es veer mit z'n alle 't volgende leedje gaon zinge. En geer mit z'n alle bie alle kinder. Oh jao. Lekker, jónges. Geneet van 't leedje. Dames en hiere, hie Dave Veldwijk. Jao, jao. Zo. Dames en here, langzaam. Hiel langzaam. Is dit ós lètste optraeje. Op 11-11 op de Megget en v'r gaon allemaol nog ins trökkómme. Venlo, bedank, dank je. Veur de oplossing. Geer waart fantastisch en geer mót 't zeen. Es v'r 't plein kinne verlichte mit alle leechjes die v'r op ózze telefoon höbbe. En v'r bringe 't leech trök nao 11-11. V'r wille leechjes zeen. V'r gaon kieke of v'r kinne bewerkstellige wat v'r ein paar jaor trök gedaon höbbe, det ederein, gans 't stadhoes, hielemaol vol stóng mit kleine leechjes. Kiek, dao kómme al leechjes, jónges. Veer bringe leech, want geer maak de vastelaovend. En veur alle leech bringe. Venlo, pak mekaar stevig vas. Pak degene die links of rechts neve dich steit. Pak mekaar aan de nek. Nog ein sjoelke. Wo zeen die hendjes? Hey, Hús. Dan noe ech veur de lètste kier. Dit waas de Leuke Muk. Allein deze vastelaovend nog te viere, es 't mooie stedje van passere, dan nemme we ech aafsjeid van uch. Hiere, dank uch waal, dank uch, dank uch, dank uch. En we gaon nog neet nao hoes, nog lang neet, nog lang neet, en we gaon nog neet nao hoes, want mien moder is neet thoes. Es se nao hoes toe wils, mer de kins neet nao binne, dan höb ich die sleutels vas. D'r zit ein autosleutel aan, zo'n sleutel mit zo'n ruige knip, en dan geit die auto neet oet de spoore. Es se dan dinks, hé, die zien van mich, dan steit dao die op spoore, die bewaak mit zien laeve, en dan kins se ze tot half 9 dao op kómme haole. Anders lègke we ze morge neer bie de Boxmeerhal. Begrepe? Is det dudelik? Noe jónges, det waas 't dan. Of zölle we effe doorgaon? Nog eine kier ein groete veur Sint Martinus Willem! Oké, Tilburg. Veel neet tege. Dao steit Kies en nog ein kier. 't Is mich nao de top gestege. Wèt geer waat? Ich blief hie. Ich wól neet op. Ich blief neet lang. Veer zeen weg. Oké. 't Ging van laag nao bènne. Ich win gek, det is good, good gesjokke. 't Ging van leed nao lache, nao lache. Dus mit z'n drieje, mit z'n alle. Vastelaovend, dinsdagmiddag, stieve kneut, de wolke. Mit die boere moes ich zieë. De vastelaovend zit d'rop. Mer ich mót nog ein vastelaovend. Ich blief neet thoes. Ich mót gaon. Dus gaon ich nog hiel efkes kieke. Drink ich nog ein vet gegaon. Ich wól neet gaon. Ich blief neet lang. Veer zeen weg. Oké. 't Ging van laag nao bènne, nao lache. Ich win gek, det is good, good gesjokke. 't Ging van leed nao lache, nao lache. Dus mit z'n drieje, mit z'n alle. De nacht. Oké, Merkplein. Veer mótte ein ding aafspraeke. Is 't good? Is 't good? Es veer nog ein kerteer langer doorgaon? Nae, nae, zoe wirk 't neet, zoe wirk 't neet, zoe wirk 't neet. Merkplein, is 't good es veer nog ein kerteer langer doorgaon? Veer gaon nog gans veur. Gans veur gaon, asof morge noeit zal staon. Vanaovend gans veur gaon en pak mien kanse. Oké, veer gaon perse mit z'n alle. Ich bön alweer jóng en boete, waat ich nog in de duuster pak. Alle dinger die ich doon zoete, ich word gelijk op gisteren. Zeen v'r d'r klaor veur? Zeen v'r d'r klaor veur? Ontspan. Stille stad.